Ƒe 20 sɔŋ ye nye sia míele mɔ kpɔm na ablɔɖe la. Ava tu mi keke ɖeka. O Mawu lo lo lo. Suza ebe ekponɔ mele si o ke ne to wòasa aɖo Olimpi ɖo ɖa yevu de wòayi keke gbɔ ne yi keke gbɔa Paul gedze ela yi xɔ nyati ava ɖo na mi kakakaka ƒe 20 yi mi tsɔ ablɔɖe ase xɔ ablɔɖe mi xɔ va lo sɔlo ko ƒe ɖeka ye wo be Olimpio la trɔ ayi ava xɔ enya eyi ke ame ɖeke mage ɖe ame ɖeke ƒe me ame ɖeke matso du bu me ava wɔ nu baɖa ku mi o koa eƒe ma me tutu ko ekpa ɖoko mi li ko sɔdzɔ kple amewo koe va ke ɖe Olimpio dzi le exɔ me vɔ tsi ŋutɔ dzona nuƒo ya ƒom bena ɖe ne yi woda etua keke amea la ɖo aƒe mea yi tsa ya ɖo aƒe mea eta yi wonɔna ya ma gblɔ ta wonɔ sẽ ne mi yi bɔbɔ koa wonɔ sẽ ke gbe ɖeka gbe ko tsi amewo va yi ɖe dzi koa etrɔ tso su chauffeur dzo va yi be ʋu gbɔ kpa sɔdza ɖeka kpe be ŋkɔ le wɔ le fi o mi le di aƒetɔwoe ye wo yɔ le fi ya ŋgbɔ kaba na si o vɔ ŋutɔe ma Olimpia ŋutɔe ma ke ga yi me ke woge ɖe ebe aƒea me vɔ sɔa wobia nyɔnua se kpɔa gama me ne aƒea me kple ebe ambassadeur ya medidi o ne wòale ekpa ne wòage dze ambassadeur be kpa me koa wokɔ ame ɖeka be vɔ la lui ekpa ye wotsɔ tu de etuwo de vɔ ɖe ye wotrɔ yi yade ma gbɔ sɔŋ be nene yewowu Olimpio ma ta la aleke yewoawɔ ma ye wotsɔ gatsɔ ne yadema ya ye yadema va le gblɔ be ye wi ta menye yadema ye wu Olimpio ye wotsɔ yadema ya se ɖe nu ye yevuwo le to nɛ be yewoa yokui yewo xɔe ku gɔa gbegbe wote wɔ ɖe kpekpe wɔ ɖe kpekpe mi te wɔ ɖe kpekpe ne ya ŋutɔ meku o ne ŋutɔ ya be yema ɖe ati dikpe o kɔa yewoa yewo le yome ne eta mi da kɔ kekekekeke womede ne yadema o tsã kamegã yawo kpɔna nua be eye mi de na ko eye ko mi de na. Game ne ke Jules gbɔ va ke wo be leke míami le gblɔ be va na la da awɔ kpɔa o enya be yadema menye ye wui tɔ na yewo ta menye na kɔ kpɔ na mía menye na kɔ ɖi mi nɔna jeudi ɖeka la va lekea conférence be gamea eyi na conférence mi nɔ ƒoƒo kekeke la dzo yadema tsa la ƒo nuƒoa dzo womekpɔna wo ɖokuiwo ɖi Olimpia ye wobla ta na wa ame ke le bla ta na Olimpia Olimpia bla ta na yovo yawoe wu ye Olimpia fifia wova le gblɔ be yademe wi yademe wi menye yademe aɖeke mewu Olimpia o eta Julia metsɔ agɔdzedze ɖeke na wo eya ŋutɔ nya fɔn ne nua gake me mi xɔ ablɔɖia ɖe yewo le tsɔ Olimpia le kafui le bla ta nɛ wa mi le dzidzɔ kpɔm yevoa tsɛ ma nɔ anyi ɖe gama ye mi dzidzɔ kpɔm ye ma le ta bla ne be wɔ aʋa be wɔ aʋa ne mi ewɔ aʋa na mi ke wowui vɔ kpɔa wo ya wotrɔ dzoe ke wotrɔ dzo vɔa fi ma wova le yademe ya fɔ se be ne gblɔ be ye wi dze be wola va ƒo nuƒo tso ŋuti be dubumetɔ medze va wu dubumetɔwo emɔ ke président ma wɔ nɔ ye le va wui ke wokpɔ nya ta ye wotsɔ yademe ale be ne gblɔ be yie ke tsa ma nyawo ma ta be fiɔ be ye wi ye ba za ɖu ya le fia gbe sia gbe ŋkpɔ va gbe 13 janvier 13 janvier ma tutua ye nye míaba vi fafa le gia ne le kpɔ gbe ma gbea menɔ bɔbɔe o edua me zi ɖoɖoe kɔketi me ye Olimpio nɔ sã fi ma ye wògbɔnɔ va ɖo ye ba aƒe me le ge ye ba aƒea me kple ambassadeur me do asime atikpodzia fi ma atikpodzi kple suku ɖe tsagba le gama gama le gama ɖoko be lia nua ne age dze gama ne gama me ne le ambassadeur ya ko ŋgba ya ɖeke gblɔ gbe ne ke gama ma ma yia vɔ ŋutɔ tsa gblẽ koko bena ne yia yia yi ma mɔ nu yi ma si le Togo nu ke ŋutɔ yi be ʋu ya kɔ ɖe Togo viwo be anyigba ta ta ne ekua keke woatrɔ yina aƒe me koa yatrɔ afɔ kplɔ ɖo vɔ nu yi wògbadzo gblɔna be ke ɖo woadza yi ne wotsɔ yi kpo yi wotso ka gama me ne le gblɔ ne gama me nye tɔ nye Paulina mi dzo yi keke gaƒe santra ne woava ne ɖo santra ye nya me tsɔ na safui ɖe asi ye me yina aƒetɔ Olimpio Togo safui ya tsi li ɖe asi sesĩe ma ɖeke ne gba xɔe ɖe asi o ye mi tsɔ na ha dzina be Togovi si le asiwò me li ɖe asi sesĩe ne wò ŋku nanɔ edzi ma ɖeke maxɔe wo ye wògblɔna be akpe evinye akpe ke ɖe woawui woatso ka na yi kaƒe fi ma ye wowui wova tso ka nɛ le sɔ ye wòkua ne me nene oa ne maku ta mi gbanɔ mia be aheme yawo gblɔ mo ke be ne womewui wometsoe be gbe kaka. Tso yi be ka yɔ be yemaku. Ke fi ma wògblɔe lea, eɖo na kpli tso yi gblɔ gbe nɛ be a, egblɔ na ya koko be ne wometso ka ne yewoa, yemaku. Fi ma wole wova tso ka nɛ. Wotrɔ yina keke be yewoava kɔe tsã mímanya ge yewoa. Ye fada do tsɛ trɔ va kɔkɔe sɔ ye wòtsɔe yi yibe dume xela kɔdzi wòse va yi ɖi ɖo. Ye fi ma tsã menyo wa míme Olympia tsã be agbaze tsã kpɔ gbo. Wola tsɔe adzoe ne mí kpetikpeti. Si epete be viwo to va lɔn keke yewo ŋutɔ be yewomagba nɔ se eya mɔ wa. Yewo se ɖo ŋkɔ ne ha sɔ be epete. Epete dzi tsa wo se da ŋkɔa ɖo. Vɔ tsa pogre mi yɔnɛ. Pogre yewo gblɔna. Miwoe nye zivanto, winite, le abrɔɖe gaƒoƒo ma mea. Mi yɔna miwo ya be winite, zivanto. Ye nenye be Olipio ye xɔ du keke va na mía, tso gaƒoƒo ma ye xɔe tsa zã ɖea, ne nɔ dzi vi. Ne le sukui keke eme ke woke le xɔ ƒea xɔ sevitika wonana ga ame wobe Bruce Bruce megatsɔ ŋgba me nam o. Ne le fɔfu le dzi vi esrɔ̃ vi esrɔ̃ nye fiɔhadɔwɔtɔa woanɔ fetu ne vi ma kakakaka ɖevia la xɔ ƒe 22 kafi woadzi dzɔ na fifia numo keke woxɔea ye ko yɔ se le ɖuɖu womegba ga mo tsɔ na ɖeviwo va ye me yoko ye mi le gama me Grunski woe kplɔ dua wogba kplɔ Grunski ava wòva li keke wòku. Bu nu sia be kuku me sɔ tsɔ akɔ da ye ye ya wo se di mi le ye di mi le ye ya nu ka amewo gbogbo amewo be premier ministre koe Kofi go gba va Kofi go va tsɔ mi gba sɔ kpo wobo akpa miatɔ ɖa Kofi go va le me va le me va le me wotu da tɔ yiwo va ku amewo va ku gbogbo va Kofi do go koe do kala tse be ya yi na kplɔ ti yi ɖeka ta ya amewo anɔ kuku ɖo ya ye wodo go ya de ma tsa gba tsɔ ga ne ko paa ye wodzo yi Ghana. Ye wòva tsi Ghana, ye wòle wo de ɖe afia se le míabe gawo ɖu. Mí ame yiwo nye Togovia, mí tsi me, mí va le, mí mekpɔ bie ɖeka eyi míatsɔ ɖu gbo. Evɔ, agboe bɔxɔ me ya ɖeko woble mí le sa. Enyi ne vi, fab ɖewo keke tsã ɖe, mele wo ŋkɔ sẽ keke tsã, nye megba nya ya tsi tsã mato nɔ wo tsɔ. Kpoa wo ŋutɔ koe le nyi kpɔ. Nya nye koe fab tsã ne ɖe metsi te fia, mí ɖe foto ya le ga ɖo wa, emiwo keke, mí ɖe foto kpɔ kekeke le fa, numa. Tsi vie be tsɔtsi kpa nu le gama, mí kplɔe ɖo hoo. Gake nye ŋgba le tsã me nya ɖeke sem o. Eye nya ŋutɔ toɔ, ame yi eve xɔna ga ɖu nɔ. Ne mí yi ko, wobo xɔ ga ɖu. Ne mí yi ko, wobo xɔ ga ɖu. Ne mí nya ge wo ga xɔ tsã se se le ɖuɖu mo. Fabria ye dzi mí ka ɖo. Gbe ɖeka gbe mí yina, mí yina kekea. Mí yi keke yi Dapago, yina gama wova yi datu Jules vɔa, mí le yia mía le gblɔ o. Míada tu to agba da tu nɔ evia kea, míada tu to agba da tu via, ye ame bu xɔ tukpea, ye amea dzo ku, ye Julia dzo le agbe vɔa. Gama ke mí yina, ye wo gba va kɔ sansi le Fable dzi be atɔe dzo. Fable tɔ nya ɖeka ya le loa me fia, ye wo ʋudu, ye ko be no tsɔ ama tse si ne yi, ye fima be Mary be ŋutsua be yɔ, mi le di nya na mí. O ɖe, ame sia ame la va nɔ propagande. Ne ame ɖe tsa va gblɔ tɔa, midzo, ame ɖe tsa va gblɔ tɔa, miadzo. Ne ame ke nyo na wò kpɔa, da kɔe. Mi la gba tɔ dzo fable sia kpɔa, midi nya na mi. Ye ne woɖe asi fable, ne mele nua, woatɔ dzo fable tsã. Ko yi tsã ne ne ŋutɔ le wɔm le adodoea dzi ko, ele egbɔ. Vɔ nye ŋgba le nya ɖeke sẽ le egbɔ kɔa, nyea nye ŋgba nya ma ka dzi ye mi tso. Nyea me ku tsi ge vɔ. Nyea me le ge fia nye ŋgba te zɔzɔ mo. Mo gba bia na mi ame ko nya brɔ ɖevi keke nye va dzi ha nɔ be woke ka tsɔ akɔ da wo ma se fi. Makela mɔnu le progrɛtɔwo nua. Progrɛtɔwo lo be progrɛtɔwo lo. Makela mɔnu le progrɛtɔwo nua. Progrɛtɔ fi gbɔ, progrɛtɔ fi ha. Woke ga tsɔ akɔ da wo ma se fi. Makela mɔnu le progrɛtɔwo nua. Enye ve fia ha mɔ le lo me. Vɔ nye ŋgba kpɔ na wo tsɔ. Yawo nye lo, yawo nye progrɛtɔwo le gedetɔwo nyi la fiafitɔwo nye la dzeɖatɔwo nye. No fifi tsa wo melɔna kpe ɖo, no wuame tsa wo melɔna kpe ɖo, xoxo melɔn la ɖevi la va lɔn, wo kekeŋ kpata me ɖeka wo nya ye. Ege me tuna xo na ɖaʋɔ, aɖaʋa li xoxo kaƒe ge va ɖo. Ƒetɔ ku dze ma te ɖa, progrɛviwo ku tsi agbaŋgɔ, ho ku tsi agbaŋgɔ lo. Lulu nɔ wo ku tsi agbaŋgɔ, ho ku tsi agbaŋgɔ hã. Edɔ ŋutɔ ko wòli pi o, Paul gedze. Pasa wɔ ne mi, klutse wɔ ne mi be du ne nyo mía nɔ me vɔ kɔa, ɖeko va da momo wo wu wo kɔa, edua gba va yi yovo si me, yovo si me koe ya mi le, mi be mi le ameyibɔ si mea, adze.